Haino hai lam sokfiro chini channel ketal ya priwo khakhlayo nuruk jotono kaham kereng no tongbai na hne puilao no belai khino nakar masano nuruk jotono no tamnin ge jeng sal gedek maromoi video roi mayang tongmani bagi nuruk ni thani belai khino nakar sano faidike tini jeng khana lainai chini tongmung eba akol English by habits abo jeng bahai ke khibinai hamya habits rongno abono tuye kaisa kothoma abo paithago jeng bahai ke jeng habits eba akol tongmung hamya no khibinani o kothomani bisingtei jeng serengmung manno abo norok saiman na bagai paithak jorati o video ba no khnai tongdi tei nai tongdi khoroksa bufa bo bini busajela tongmung hamya akol habits hamya bai kubulei tongmani bagai bo sai naikha supragui bonaikha haipano busala no bo a tongmung no yakarui manlia abuni bagai bo belai no wana mung bai tei jolima bai khabai ma bai kuplung ungmani bisingte salsa bo bini sai senior bini takhok khoroksa no thangai saikha ata ani busajela no kisa norok phaiei kisa phurungmung ri phaigadi kogrok saphaigadi bono angle taimanliya hne saka hake salsa jora kaham naiei a takhok phaika phaiei bo a busajela no tuiei lama bukhago nongkhorka himdi kisa himlaigena hne afro himte bo a busajela no saka nahadi o chikonsa bufangno nang fuisai de manno hne saka hake a busajela saka ha omba tamsa kelai se omba jabra fuina rokba tamsa bo fatcha ke fuiei khitari funuka amo haikino tai kisa buskang agok laikha borok aboni yagulo te kaisa digi haino hai aboni se tai kisa kotorko bufangno bo sengkha omono ke fui de manno sa ke abu sajela safiuka I tamayang na siya amono bobo fuisa oi funuka abo haikino te kisa buskango thangka abo haike kisa kuchuk tomoro bufangno bo funuka omono ke mamanno sa omono bo mano ke abono bobo fuisai khibika abo haike borok terek te buskang agok laikha agokte buskango kaisa bufang kotor numanukha hafruke busajalano haino haya takhok safika tabukle o bufangno le fuisai de manno o ma tam mani kok o bufangno bahai ke fuisai manai sila bufang kotor no hini saka hake abono bo aboni yagulo atakhok bo safika naidi hingke nung tabuk tamo tongmung hamya no tui tong nung nini babu ni khukte angkhana mani nung cigarette rok nungo nung smoke khayo biri rok nungo hake teibo nini tongmung hamya rok kaini kaitham tongo abo rok no nung o chikon sa jabra sego nung eba tekisa tor phano nung khibi rohor mano nung abono fuisai rohor mano fiaba jefru nung nini a tongmung a akol habits a bufang kotor segeng thanai afro nung fuisai khibi mangala abono tei no nung nini langma kusung sapai thana nangnai tai nung thinango kobang ma jengjal nuknai abono tei hai hini saka hake bo sengfika nung o smoke ro khaimani busuk jora logoi nung khaitong hne ke bo saka ang 6 mas rok ongkha hne 6 mas hingke chikon sano jora onek tongkho nung fuisai khibi mankho fiaba 6 mas ni jagao 6 bosor thanga gele nung tai fuisai khibi manliya abun bagai jora tongsani tongmung hamyano fuisai khibi rohodi kisa yarung suri thangangke nung abono bedek tani ser borise nang bono ma tan fainai hinchaga
ulo belai no tori thangpro ke nang am tui sodu no khaimangla khani aboni bagui no chini langmao abo hai gabang mano chung tongmung hamya je chung chengdrop rok eba chengri tongkho aborok no chung phaidi tini no japra phuisa mahaike phuisa oi khibi rohor layana tamni hinke je fru tori thanai afro chung tai phuisai khibi mangla chung abono tui no tek to manai chung thinani nangnai abo haike no chung kisi misa tori thangjak no phano bedek bupra saharoi tongkha hampano abono terek bedek no tanmang phuisa nani try khailayana chai toklayana asuk no ani o paithakni kogosugno norok ni tongmung hamya khibi thanio norok busuk jora tei serengmung mankha abo norok ano comment khai sahodi tai norok ni thani koimung please tin no katal norok channel o phai tongo hunke channel no subscribe khaiaoi ta thangbai jadi tei o video no like tei share khainani bo tapok bai jadi hambai norok bai haino hai te kaisa video o malai finai kaham tongdi monei tongdi।